Pamiarsa, lontar pinaka tetamian budaya leluhur Bali sampun sapatutnyane kalestariang tur kaplajahin. Napi malih krama Hindu Bali muatang padewasan rikalaning maparikrama. Nelebin lontar indik wariga janten patut kasumakenin pamekas olih peneliti wiadin para janane. Makuehnyane pangruhan indik budaya Bali sane marupa lontar sakadi usada, babad, tatwa, tutur, wariga patut kalestariang becik. Tios pinaka tetamian leluhur nguni, ring makudang-kudang cakep lontar inucap taler madaging tetuek anggen sesuluh urip, nampenin panglimbak jagat, utamannyane ngarepin gering agung COVID-19. Pamekas ring Bali sampun akeh pangurati wiadin krama sane mlajahin lontar. Silih tunggil peneliti lontar I Gede Agus Dharma Putra nyarengang krama mangda nenten sungsut mlajahin lontar, pamekas lontar wariga sane ngwedarang indik padewasan wiadin ala ayuning dewasa anut Hindu Bali rikalaning jagi maparikrama. Bagi saya sendiri, Bali tidak kekurangan teks untuk dibaca dan bisa dimanfaatkan untuk kehidupan sehari-hari. Entah itu yang nitya karma atau naimitika atau yang apa, yang pada waktu-waktu tertentu saja. Jadi harapan saya sebenarnya kita tidak hanya fokus pada satu bidang saja, tidak hanya fokus pada usada saja kalau menangani COVID, tapi juga wariga. Kita sudah abai sekali pada wariga. Kita tidak bisa lagi memprediksi cuaca jenis apa yang baik untuk tanaman apa, atau memulai pekerjaan apa di saat waktu yang bagaimana. Tidak ada apa, yang anak-anak muda yang getol pada wariga sekarang. Harapan saya, mari kita buka semua pengetahuan-pengetahuan tentang Bali, wariga, usada itu sekarang ya, jangan menunggu ada satu kejadian lagi baru kita membuka. Dharma mapangapti rasa oneng para janane antuk nelebin mlajah lontar sayan ageng. Tios nglimbakang pangruhan sane madaging ring cakep lontar, dane taler nyarengang mangda krama sida nrima pangruhan tur nglimbakang teknologi sane kabaos artificial intelligence. Juliana, Bali TV.